La Paz markaruraki jichhax yatiyäwinakampi kutt'aniñäni. Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología tuqinkirinakasti pacha yatiyañax jichhaxa aymara laxratwa yatiyatäxarakini sasaw jupanakaxa qhanañcht'apxarakistu. Ukhamarusa uñt'ayatarakiniw aka yatiyäwixa, kunjamatixa provincias markanakan pacha sarayasktan saräwinakasarjamaxa, ukhamaruraki. Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología pacha yatiyirinakaxa aymara laxrata yatiyañwa amtawayxapxaraki. Aka pacha yatiyäwixa uchantatarakiniwa página web tuqiru, ukatxa jumaxa uñtxasmawa jichhüruxa pachaxa kunjamanisa. Los siguientes días nuevamente tendremos para el público esta página, este sitio donde va a estar el pronóstico en aymara, es el pronóstico para los siguientes días de las condiciones atmosféricas, tanto de temperaturas, precipitaciones, que podrían registrarse en el país. Aymara pacha yatiyañatakixa suma wakicht'atayänakawa utjaraki, taqi phuqhatarakiwa. Esta persona que está encargada del pronóstico en aymara, de relacionar, de interpretar las palabras técnicas meteorológicas al idioma aymara. Aymara yatiyäwinakansti yatiyatäxarakiniwa markanakan pacharu uñtasa, kunatixa sataki época agrícola, sasawa Marisol Portugal, jefe de la Unidad de Pronósticos Senamhi Bolivia, saniwayaraki. Para las personas que hacen los cultivos, porque para ellos es mejor poder acceder a esto, a este tipo de lengua y además escuchar en la radio o verlo en la tele, para principalmente el sector del altiplano que utiliza esta lengua.